Ke bayap song nong bai ang haino hai kaisa mangphili tubui phai pika mo mangphili ko Uttar Pradesh ni Khoroksa 12 bochor ni chirai bini baba bai mai bolani ali phuilimani ke ali phuibai tamkha o chirai tuguna hanoi kaisa Tuimao thangwi ongkhorka ongkhormani kumbil bai monokjak paikha nani narok soyasak video ni mangphili nai tongdi Madaro pono kumbil bai ke nadi jari khitar wari tong kumbil bai ke nadi mangphili bonno nugui mangkhana